saatdə şəkəri normada saxlamalar. Bunlar əsasən aktrafik pK, leptin, regular. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size günümden bahsedeyim nasıl geçti diye. Biliyorsunuz ki bugün 15 Nisan demiştim, benim doğum günüm. 3 dersimiz vardı bugün. Farmakoloji, biyokimya ve fizyolojiydi. Şimdi geldim yurttayım. Biraz yemek falan hazırlayacağım kendime. Çünkü çok açım ve çok yorgunum. Bugün neden